Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa oratio emperata. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asing mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay taman po sa misang ini ang mga intensyon o petisyon kan lambang saro na
Ngunyan, iyo po an ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon. Matidugda po ang gabos asin sarabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon kita bilang isarong komunidad sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon, ultimong Domingo bago po kita formalmente maglaog sa panahonin Kwaresma. Sa Miyerkules, March 5, yun na po ang Ash Wednesday, na iyan ang minapuon kan panahonin Kwaresma. Kaya dangugunta, mantang kita nag-aandam sa panahoning Kwaresma, ang mensahe, as inimbitasyon kan sa tuyang kakurangnan, digdi sa tuyang Ebanghelyo. Kunyan tanganing kita gabos na uya digdi, magkaligong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdomon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat o ninungan, sa mga taong kagurang na aking bugtong, Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanaman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaherati kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban ako at sumo, pagkimahera. Ka na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, magtugot ka, daan lakaw kan kinaban, husayon, para sa mo kan sa imong matuninong na pamahala. Asinan sa imong simbahan mag-ugma, ulikan sa imong matiwasay na kaludokan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An kadunongan, tabang sato sa pagsabot kan mga manlain-lain na pangyayari sa satong buhay. Ang paghurup-hurup, tabang sa pagsabot asin pagpararong, kan pagsunod sa dalan kan Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An itinataram nin sarong tawo, nagpapahayag kan sa iyang mga sala, nakakaarog iyan sa sarong saraan, na minasara kan ati. An pag-isip nin sarong tawo, nagpapahiling kan sa iyang ugali, siring na an horno, nagpapahiling kang anoman, na barana sa kuron na ilinalaog diyan. Mamimibig mo kung paano inataman ang sarong kahoy, huli sa mga bunga kaiyan. Asin maaaraman mo man ang namamatean nin sarong tawo, huli sa iyang itinataram. Dai mo pag umawon ang si isay man, bago mo siya madangog na magtaram. Iyan ang tunay na pagbalo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Marahay ang pagpasalamat sa imo, kagurangnan. Ang pag-awit nin mga pag-omaw sa imong ngaran. O kahorohlang kawing Diyos, ang pagbalangibog kan danay mong pagkamuot sa pagkaaga, asin kan sa imong pagkamaimbod sa pagkabanggi. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Siring sinda sa mga kahoy na itinanom sa harong nin kagurangnan. Nagtatalubo sinda sa mga patio nin satong Diyos. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Danay na mabunga, maski gurang na. Danay na makusog, danay na berde. Nagpapahiling ini na ang kagurangnan matanos, na mayo nin karaktan sa sakong parasurog. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. An kapangganahan ni Kristo, minapagirumdum sa to kan sa tong pagiging dayupot sa Diyos. Magsarig man lugod kita sa iya, asin magin masinunod-sunod sa iyang kabutan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kun an malalapaon, masanglean na kan bakong malalapaon, asin kun an magagadanon, masanglean na kan bakong magagadanon, mauutob ang kasuratan na nagsasabi, nadaog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangganahan mo. O kagadanan, hain naan sa imong kapangyarihan sa pagkulog. An kapangyarihan kan kagadanan sa pagkulog, iyo an kasalan. Asin ang kapangyarihan kan kasalan, iyo an katugonan. Alagad salamat sa Diyos na iyo nagtatao sa to nin kapangganahan, huli kay Jesucristo na satong kagurangnan. Kaya ngani, namumutan kong mga tugang, magin pusog kamo sa kamasarig. Magdanay kamong mahigos sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Huli ta aram nindo na bakong sayang an ano man na paglingkod nindo sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Katotohanan
kagurangnan mapas sa ido, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipan sinda ni Jesus kan parabulang ini. Ang sarong buta, day pwedeng magkabit sa kapwa buta. Hulita pareho sindang mahuhulog sa kalot. Mayong disipulo na may mas madunong pa kaysa sa iyang maestro. Alagad kung tapos na siyang matukdoan, makakaarog siya sa iyang maestro. Daw, tanahihiling mo, an kasadit na ati sa mata kan sa imong tugang, alagad na imo na ihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Paanong masasabi mo sa imong tugang-tugang ko, halion ko daw an ati sa mata mo, kundi mo nga ni nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata, para sagin-sagin. Hali ang una ang dakulang ati sa mata mo, tanganing makahiling kanin marhay, dangan pwede mo nang mahalian sa dit na ati sa mata kan sa imong tugang. Ang marhay na kahoy, day mabunganin maraot. Ang maraot na kahoy, day mabunganin marhay. Ang lambang kahoy namimidbid sa bunga, huli taday nagbubunga nin bayawas ang limonsito, unin ubas ang labnig. Ang marhay na tao, marahiman ang gibo, huli tapano ni nasasaray na karahayan ang sa iyang puso. Ang maraot na tao, maraot man ang gibo, huli tapano ni nasasaray na karatan ang sa iyang puso. Huli, ta sa kapanoan nin puso, nagtataram ang nguso. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw kan sa tuyang katay na good afternoon. Naka-attender po ako nin sarong seminar or workshop. May sarong pinag-introduce na activity duman na ang pinaka-purpose kang activity to test people's disposition and perspective towards other people. Tanganing maaraman da kung paano, anong klaseng disposisyon, pananaw, igwa kita, lalong-lalo na sa satuyang kapwa. So facilitator po nagpahiling sa muya nin sarong white bond paper or coupon bond na igwanin mark or dot sa tahaw. As ininapot niya kaming mga participants, sabi niya, ano po ang nahiling nindo nakaput ko sa sakuyang kamot? Pinagmansayan kan mga participants itong coupon bond. Kadaklan, kan mga yaon po duman, an sa inda pong simbag, bako na nakahiling ning coupon bond. Ang nahiling po ninda, almost 99% notice the small mark na yaon po sa tahaw kan coupon bond. They tend to ignore the whole white space surrounding it. Ang nahiling po ninda sa small dot or mark, dahil ninda nahiling sa coupon bond, the entire coupon bond. And sabi kan sa muyang facilitator, ang pinaka-lesson niya kaini, oftentimes, this is the way we look at other people. We often see the negative, we often see the flaws, the weaknesses, the wrongdoings and mistakes of others. Yung baga, dahil ta nahihiling tulos sa tuyang sa diring kaluyahan, nahihiling ta susala asin kaluyahan kan iba. Kaya ito pong panahon, pag ika-late sa sarong gathering o sarong pagtiripon, ang mangyayari, you will miss itong kung ano man pinag-uurulayan duman na pinagdidiscuss duman sa pagtiripon. You will miss the topic being discussed. Diba? Pag late ka na, dahil mo na naabot so pinag-didiskutiran na topic. Pero iba na ngunya na panahon, pag late ka sa sarong pagtiripon, ika po ang magiging topic.
And paglaog mo, mantang nagaadang-adang ka, they will change topic. That is the favorite pastime kan mga tao ngunya na panahon, to talk about other people. Manglibak ang apod kayan sa Bicol. And ang na-highlight usually, pag ang ibang tao tinghurunan, syempre, what is highlighted is what is bad in them. Their weaknesses, their faults, their mistakes, physical and character defects na yaon sa sarong tao. Dahil po ninda, na-overlook ninda, itong mga magayunon man na virtues and respectable traits na yaon sa sarong tao. Kaya sabi ka iyan, dahil considering kaining attitude na igwa po kita, igwa kitang tendency to correct people, reprimand people, and blame the situation without seeing our own flaws and mistakes. Kaya kita pong mahilig na maghiling kan sala kan iba, o dangugon ta po ining digsasabi kan sa tuyang kagurang na digdi sa tuyang ebanghelyo. Sabi ni Kristo, why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own? Nga tatanahi hiling mo, ang pasagi sa mata kan iba, pero dahil mo nahihiling, so nakasaluksok sa imong mata. Nahihiling mo sumuta kang kataning mo, ikangani may muting. Nagpadagos paan sa tong kagurangnan, how can you say to your brother, paano mo masasabi sa tugang mo, na halion ko ang pasagi sa imong mata, mantang ika, dahil mo nahihiling, sa nakasaluksok sa imong mata. Maisog na tataramon ang sinasabi ni Kristo para sa to, mga para sagin-sagin. You hypocrites. And therefore, with that, we become blind guides. Sabi kan kagurangnan, paano ang sarong buta makakakabit sa iyang kapwa buta? Bako daw na kunan buta, magkabit din kapwa buta, parehas sindang mahuhulog sa kalot? Will not both fail into a pit? May sarong lumang kasabihan kay ito nagsasabi, wala nang sasahol pa sa bulag kaysa nagbubulag-bulagan. Ibaga mas dipisil pukawon ang turog, ang nagtuturog-turugan kaysa tunay na turog. Ili nga ang kataning mo. Dipisil yan pukawon. Mas matindi pa daa sa buta, itong nagbubuta-butahan sana. Tasinda ining pwedeng maging mga blind guides. Sabi sa English, pretending blindness is worse than being blind. And sa paghiling ko po, totoong marahilan, ngunyan ng mga panahon, lalong-lalo na nagrarani na ang pirilian o ang eleksyon ngunyan na taon sa Mayo, ma-eleksyon ngunyan pa sana, kadakol na kitang nahihiling na mga blind guides. One of those, ining mga trolls. Kaya ito daang panahon, ang apod sa mahilig mag-kichismis. Anong apod sa inda? Chismosa. Ngunyan, ining mga trolls, iyon iso tiga apod tang mahilig kang, ang mga chismosa na daang ngunyan, itong pinasosyal naman ang apod sa inda, mahilig sa data gathering. Yeah. Yan ang mga trolls. They gather information, they gather data just to be able to ostracize or to antagonize people via online posting, lalong-lalo na yung mga offensive messages or comments. Plus, hindi pa ang nakakapabuta sa tuya sa katotohanan.
Tanganing da itamali hilingan tunay na liwanag, so mga naglalakop na fake news. Plus this what we call relative truth or alternative reality. Halimbawa, ngunyan, ang naglalakop na sabihon ta, prinsipyo kan tao, whatever is legal is moral. Ano man na legal, tama. Dahil kang kasalan, legal naman bagangaya ang pogo. Legal naman bagangaya ang abortion, ang divorce. Kaya gusto ta maging legal. Kapag na-legalize, paghuna ta, bako ng sala. Whatever is legal is moral. Whatever is fashionable is moral. Uso naman bagangaya, Father. Uso naman bagangaya ang babayi, asin babayi, nagkakaminuotan. Same sex. Uso naman bagangaya ang live-in sana. So, ibig sabihin, dahil fashionable or uso, moral, tama na? I don't think so. These are relative truths that is being presented to us by the world. Di ba? Plus, ining inaapod tang historical revisionism. Nag-holiday ka mo kang February 25, anniversary kang EDSA Revolution. That is one revisionism. Tigbabago sa history, so nangyari sa history, gusto nindang buraon sa memorya kan tao itong nangyaring EDSA Revolution. Iyan ang mga nakakapabutas sa tuya. We have a lot of blind guides today. Takong sinda ang tutugutan ta, na magiya sa tuya, maging leader kan sa tuyang mga nasyon. Dangugon tayo sabi ni Kristo, anong mangyayari sa to? Gabos kita mahuhulog sa kalot. Diba? So that is why, sa obserbasyon ko po, kunya na panahon, as the camera of the smartphones become clearer, the vision of humanity gets dimmer. Mga magayuno na po ngunya ng mga camera kan sa tuyang smartphones, sumapunggod, nagiging makinis na, filtered na baga. Ang mga profile pics nindo sa Facebook, pag na-personal mo, linti na kanus. Pero sa Facebook, sorry for the word. Bata, naka-live stream pala nini. Nakaabot kita sa Iran, sa Iraq, sa Amerika. Anyway, but that's true. Nagpapararinaw ang mga camera nindo sa saydong telepono, pero mantangan sa tuyang mga mata, sige man na palabo, asin palabo. Padagos kitang nagiging buta, padagos na nagiging brown out an sa tuyang paghiling. Kaya ano ang tigtatao kaini sa tuyang challenge? Ini, number 1, that we do away with things that blind us, that makes us blind guides to others. Instead, let us walk by faith, not by sight. Ngunyan daw na maabot pong pirilian, darahon ta daw po an sa tuyang pagkakatoliko, darahon ta daw po an sa tuyang pagtubod sa mga voting precincts. Ang pagkakatoliko mo, bako sana po, digdi sa laog kan simbahan. Pagboto mo, daraha daw an sa imong pagtubod. Bako sana natigiling mo kung sisayan tataong matibay magtaonin ayuda. Dumana ngaya, iyo na ngayang iburuto ta, tadako lang ayuda. Bako sana ang tigiling mo sumatibay makipagdebate. Matibay mag-arte. Dapat nga maging senador, inita artista. Wow! Di wow. Diba? Let us walk by faith, not simply by sight. Si Bishop Ambo David, now a cardinal, si Cardinal David, sabi niya po sa sarukan sa iyang mga isinurat, sabi niya, we should in fact be ashamed to call ourselves as Christians if we do not actively participate in getting trustworthy candidates voted into office this election. Masupog ka na nagsasabi kang Katoliko ka, pero pag abot kan eleksyon, dai mo pipilion
sa mga mapapagkatiwalaan na leaders sa satuyang nasyon. That is, if we care at all about the future of our country. Kung nagmamakulog ka sa futuro kan satuyang nasyon. Another lesson or challenge, tigpapagirumduman po kita kan satuyang kagurangnan, that all of us have our own imperfections. Dahil mo yan paglingawan. We all have a share of weaknesses. Gabos kita may kaluyahan. Gabos po kita nasa sala. Sabi nga ni iba, sapagkat ako'y tao lamang. Sabi ni Eva Eugenio or Imelda Papin, ang tao'y marupok, kay daling lumimot. Yan. Bako, gabos po kita maluya. Nagkakasala. Dahil tayan paglingawan. So dapat lang that we need to be humble enough to recognize this first. Maybe doon na may kaluyahan man kita before noticing and correcting the flows of others. If you want to convert others, you must first be converted. Gusto mong baguhon ng iba? Baguhon mo na ang sa imong sadiri. O, sabihin daw ang kataid mong turog na magbago ka na. Baguhon mo na ang sa imong sadiri. Sabi kan sa tong kagurangnan mismo, be compassionate and forgiving. Maging mahirakon, asin mapagpatawad. Do not judge and condemn others because the measure you give is the measure you will receive. Ang sukol na itinao mo sa imong kapwa, iyo man po yan ang parehas na sukol na itatao sa imo. Sabi kan barkada kong tambay, unto others, unto you. Kung anong ginibo mo sa iba, iyo man iyan ang gigibuhon sa imo. After all, we need to remove the splinter from our eyes first before we can clearly remove the splinter in our brother's eyes. Bago mo halion ang pasagi sa mata kan iba, siguraduhon mo na mahalin mo na ang muting o sa luksok sa imong mata. Amen? Ayan. Hilingang katain mo ta na sa luksok ka nagaydiyan piyong na baga. O, tindog na tabi, ipahayag na niya to an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namo dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halis sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kibirhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubog. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig, na iwawaras sa to ananuman na hagadon ta, mamibigit ta sa Ama, sa dalisay na puso. Kaya sabihon po niya to, kagurang naninanyugaan sa mong pamibig. Kagurang nanihinanyugaan sa mong pamiibi, tanganing an Santo Papa, warasan kan Diyos nin dunong asin kusog buot, para sa pagiya asin pamahala sa simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing makanood kitang magamit kan balaog nin pagtaram sa pag-umaw asin pagpasalamat sa Dios, asin sa pagranga asin pagpakusog buot sa satuyang kapwa. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Sumong pamibi. Tanganing mamidbidan niyato ang satuyang mga pagkukulang, asin mag-iwas sa paghukom sa kapwa sa saindang mga kakulapusan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, mga biyadi asin mga nagmumundo, magkamit kan Diyos no na kaumayan, kusog asin paglaom. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo asin katuod, magkamit kan kaugmahan asin katuninongan sa langit no nakahadean. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, ikaan sa muyang kusog sa panahonin katikapuhan, buksan mo ang sa muyang puso sa imong grasya, asin pasunod na kami sa imong kahadean. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Ikaming idudulot, kundi sa pagkamot. Haleluya, mong buhay, katalingkasan. Ako ang kagurangan, inihatang Mawon ka niyang kagurangnan, mga Diyos na sandang tulikan sa Lugod magitan namin kalikasan para sa samo. Tukdo'y kami magharap sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako ang kagurangan, inihatang niyang umunyan. Lugod magitan namin kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagtatao kan mga idudolot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinulot, huli kan kaludukan kan sa mong paglingkod, namimibi kami sa imong pagkaherak, na iwinaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, uli ka na mumutan mong aking sa Hesu Kristo, an sa imong tataramon, na ginibo mo kan kabos, sinugo mong paraligtas sa sinparatubos para sa mo, na nilaman sa bagsing kan Espiritu Santo, asinamundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga anggeles asin kan gabos na santos, na naggaharubay kami, kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit at sinagaw, panokan sa imo kamurawayan.
Kagurangnan di ka ng gadan banal, burapo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa ido. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaritan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdako. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, an sa iyang esposo kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na dayong kasagkoran mag-omaw, asin magpapuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod, kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papanalonan ngaran mo, magdatungan ka
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa bangal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Uli ka sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan mong urawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinarauhan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caheraki kami. Cordero con Dios na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang iyong pagkarana,
Maluhod po para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na day kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na lilalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa good paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sa good paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan nakakaligtas na atang, nagaarang kan sa imong pagkaherak tanganing huli kan sakramento man sanang ini, na pinapakakan mo sa mo, ngunyan, kaugay gibuha kaming makihiras sa buhay na daing kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaiga po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Anadipon po niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 32,690 pesos and 50 centavos. Ang naambag tapos siring na oras kan misa, 4,321 pesos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 10,377 pesos and 80 centavos para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Sa maabot na Marso 3 sa Good 5 aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaiga po nin Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumtumon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atindir kan mga misa sa mga oras na alas 6:45 nin pagkaaga, alas 12:15 nin udto, asin alas 5:30 nin pagkahapon. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikatulong tawag po para sa 5 tugang niyato na oordinahan. Enot iyo po si Reverendo Mark Austin Belardo Tuason kan Kuasay Parish of St. John the 23rd kan Batang Ligao City. Siya po oordinahan bilang padi sa Marso 25 sa St. Stephen Proto-Martyr, Ligao City. May 4 man po na seminarista na oordinahan bilang diakono sa Abril 17. Diyan po sa Albay Cathedral sa Chrism Mass, si Seminarian John Luke Anas Andes kan Our Lady of Salvation, Piudoran Albay, Seminarian Jomar Calbanyas kan Pantawlibon Albay, Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi Albay, asin si Seminarian Hill Lola Odiver Jr. kan Our Lady of Assumption Parish, Ginubatan Albay. Kung midbid po nindo ang 5 ini, asin may aram po kamong makakaulang sa ordinasyon ninda, day po magduwa-duwa na ipaisi sa opisina kan sa tuyang parokya. Mawud mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging simana, Anonymous 15,000 pesos, 6,000 pesos, 1,400, 1,000, 700, 500 as in 300 pesos. GCash 13,864 pesos and 72 centavos. MGM 1,000. Diyos mabalos po. Salamat po sa Lambang Saro sa Indo na nagpartisipar sa Satuyang Misa, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa Satuyang Altar, lectors, commentator, ang Satuyang Lay Minister, ang Satuyang Live Streamer and Choir, ang Satuyang mga sakristan and mass collectors. Thank you very much po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Reminder lang, this coming Wednesday,
Ash Wednesday na po. So, March 5. So, as announced, ang mga masses ta, araw kang regular masses, mapuon 6:45, susundan kang 12:15, and 5:30 in the afternoon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabuos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakang sa mga dalangin kinaban, si Jesus darahon sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya darahon yatong nuniyan. At tataramon na nadamon, at tinapay na nabasong, at burakon din bagong kusog, tanganin sa kapamalikon. Lakang sa mga dalangin kinaban, si Jesus darahon sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya darahon yatong nuniyan. Harayo araniman, paduman banwan, siya darahon yatong nuniyan. Thank you po.